Xe anai mơtai hă? Mơ̆ čih lĕ lăm anai. Mă gol đal hŏ kơ, kơ đal lĕ ƀơi anŭn čang ñu hă, ñu plŏng ñu. Hŏ dua lĕ. Plŏng ñu hŏ dua lĕ ƀơi anŭn hŏ kơ. Lĕ mơ̆ng kan tadi čơ tŏp sĕt čơ, čơ ba ta blơi tŏp yăt lĕ. Anai ta anai mơ̆ng tŏp. Ơ, anai anai, ta him ĕp anai, anai anai, yua ƀơi anai anai. Tơ hiôk anai anai, mă čơ anai ta đal lĕ, ñu điêu ƀơi anai. Klŏng. Kâo čoh lĕ hă, ƀu brơi sang, yang yă anai rơsê anai anai. Anai tơ hiôk anai anai. Đal lĕ. Sa năm kơ hăn kơ. Ta. Mă ra dah. Kuan anai toh lơkăp anai dah huang anai, kuan kul lơkăp anai anai, kuan kul anai. Kuan wek leo, kuan toh lơkăp anai mơ̆n anai. Ih toh lơkăp anai. Toh lơkăp kuan kul anai. Wuh. Kul lơkăp anai anai. Sơngol kơ anai, kơ dư wơ̆t anai, wơ̆t kơ tơ̆ng. Kuă lăp anai wă, kuă lăp anai wă, kơ ruk len ngă. Kuan anai kâo lĕ, ih kuan anŭn kiăng truh, huă anai kul kơ kăp anai, dưi tăng kăp anai anai. Kơnh pô ñu lĕ ta kơ ñu. Kơnh pô lăp pô anai. Hiư̆m lĕ. Yua čê anai kăp čê phiah ta, yŏng phiah ta anai anai. Yua mă mơlet anai. Yŏng mă ĕp mơlet ƀăn anai. Mă mơlet ôh. Nô, ih kul anai mĕ. Anai. Nô, dah, glĕ kơ rơtô ih kơ ñu. Mă guăt anŭn mơ̆n anai, guăt anŭn. Ñu dă đĭ kơ anŭn. Lă ƀuh mơyôn.